Querido diario, hoy conocí a un chico demasiado amable, parecía ardiente, sumiso, tímido pero lindo. Su nombre era Wheeler Kun. Él llegó a saludar a todos los vecinos, y es así donde escuché esos golpes. ¿Quién será? Oh, hola, mi nombre es Boiler. Kun, es un gusto conocerte. Mi corazón se detuvo un poco al saber que esa persona era demasiado sumisa y agradable. Hola, ¿acaso es el nuevo vecino? Sí, soy yo, acabo de llegar aquí hace tiempo. Su tono era muy suave, parecía nervioso pero decidido a entablar una conversación conmigo. ¿Y qué tal? Loquendo City es una ciudad muy agradable, ¿no? Él guardó silencio por unos cuantos segundos hasta que recibí una respuesta de él. Es una ciudad muy interesante. Él se alejó poco a poco, solo veía como él daba pasos muy cortos, hasta que salió disparado de la vergüenza que él sentía. Espera. Me quedé un rato estática mirando el suelo y preguntándome, ¿acaso lo espante o algo así? Entonces yo regresé a lo que estaba haciendo, y decidí procesar todo lo que pasó. Entonces estaba ahí, histérica por lo que pasó. ¿Acaso me tenía miedo? ¿O algo por el estilo? Esos pensamientos rondaban mi cabeza. Él, en su intento de hablarme, solamente se fue desesperado de ahí. Vaya, al parecer el chico era muy tímido. ¿Cómo puede encontrar de atractivo a un chico tan tímido, que ni siquiera podía verme a los ojos? ¿Quién me llamaría a estas horas? Gracias a Dios eso me sacó de mi nube mental. Hola, ¿quién habla? Hey, hola Atsuko, ¿cómo te encuentras? ¿Dasai? ¿Qué quieres? ¿Ya conociste al chico nuevo del vecindario? Ese chico patético no pudo verme a los ojos. Al parecer, Dasai quedó en silencio por unos segundos. Entonces él respondió de forma seria. Deberías tranquilizarte, el pobre chico solo intentó hablar contigo. Es ahí donde yo me tragué mis palabras. Dasai tenía razón, él solo intentó entablar una conversación conmigo, y yo lo traté como un chiste. Pero Atsuko, deberías hacerle algún detalle de bienvenida. Mi esposa y yo tenemos algo planeado para el nuevo integrante del vecindario. Tienes razón, debería darle un regalo de bienvenida. Muchísimas gracias, Dasai. Dasai. ¿Por qué? ¿Por qué me siento así? Dasai y yo tenemos historia. Antes nosotros dos íbamos a la misma institución. Él era un chico guapo y atractivo. En la secundaria era el chico de mis sueños. Era amable, lindo y se preocupaba por mí. Fue hace mucho, cuando nosotros dos estudiábamos en el CONALEP Meta y tercero ingeniero Adrián Sada Treviño. Recuerdo que nosotros dos nos dejamos de hablar cuando terminamos la universidad. Él estudió medicina general, mientras que yo estudié alquimia y licenciatura en magia en la Academia Mágica Luna Nova Extensión Querétaro. No supe nada más de él hasta que llegué a una ciudad llamada Moriocho, donde me encontré de nuevo con él hasta que entre todos sus amigos, su esposa, él y yo decidimos mudarnos a Loquendo City para tener una mejor vida. Aunque al principio él me gustaba, el hecho de que cuando nos volvimos a encontrar, mi sorpresa fue que él ya se había casado. Eso destrozó mi corazoncito, ya que él era el que me gustaba y también era mi amigo de la infancia. Los conocí a los dos. En el fondo yo sabía que yo estaba destinada a estar con él, pero ahora simplemente siento que ellos dos se complementan como alguna vez fuimos nosotros en el CONALEP Meta y tercero ingeniero Adrián Sada Treviño. Fue algo que ya superé. Ahora, yo vivo en el presente, y tengo que tener nuevos amigos. Ese chico Boiler realmente me parece agradable, así que me esforzaré para que se sienta cómodo en este bonito vecindario. Bueno, Residencia Espinosa, ¿con quién desea hablar? Hey, hola Atsuko, ¿cómo estás? Oh, eres tú, ¿qué pasa? Dasai. Quería hablarte de algo muy importante. ¿Estás ocupada? No, para nada, cariño. ¿Qué me querías contar? Como sabes, esto de medicina fue caótico. Afortunadamente me pude graduar, terminé mi servicio, terminé mis prácticas, y es hora de trabajar. Lo sé, yo estuve presente en tu graduación. ¿Qué tiene que ver todo eso en esto? Creo que habrás notado que tu teléfono ya no suena a la misma hora. Habrás notado que nuestros encuentros casuales han disminuido. Y es porque yo me he dado cuenta que a la larga, lo nuestro no podrá ser. No. Espera, Dasai. ¿Acaso tú me estás? Hemos forzado esta situación por el capricho de tenernos. Y antes de causarnos más daño. Prefiero renunciar. Minutos pasaron desde esa llamada. Solo he estado escuchando lo que siento de Purko. Mi cabeza daba vueltas en ese mismo pensamiento. ¿Por qué me dejas así de repente? ¿Acaso yo estuve mal en algo?
Sea lo que sea, tenía que solucionarlo. Dasai es mi todo, mi noche y mi día. Yo, Atsuko Kagari, necesito descubrir el por qué me dejó. Los días pasan y aún Dasai no responde a mis llamadas. Solo me recuesto en mi cama sin dejar de pensar. Al parecer yo caí muy bajo por ese problema. Después de tanto pensar, caí dormida. Fue en esa noche donde me pude tranquilizar, solo por esas horas, antes de que ya todo se fuera al carajo. Me levanto alrededor de las 3 de la mañana, noto como todo es silencioso, como todo parece haberse detenido. Simplemente miro al espejo viendo mi rostro demacrado por la tristeza constante la cual vivo. Mi figura se ve muy gris que simplemente no puedo evitar soltar algunas lágrimas de tristeza al saber cómo es que termine así. En mi cabeza solo tenía la idea de que Dasai me llamaría y me dijera que todo esto era un error, que simplemente estaba confundido y que solo fue su capricho, que volveríamos a ser felices porque eso es lo que siempre soñaba cuando estábamos los dos juntos viendo aquel atardecer donde nos dimos nuestro primer beso de amor. Pasando 3 días más de eso, recibo una inesperada llamada de Dasai. La maravilla de esa boca. Quería responder lo más rápido posible, estaba desesperada, quería contarle lo mucho que he sufrido por su abandono, que simplemente quería volver a estar con él y dejar todo el pasado atrás, decirle que sería mejor y que me esforzaría por él, que nuestras noches de pasión serían mejores que las que tuvimos antes. Pero simplemente me detuve y dejé que terminara. Me llamó una segunda vez, hasta que le contesté. Atsuko, ¿cómo te sientes? En mi cabeza solo decía, es irónico que lo haya preguntado, creo que es obvio que estoy destrozada sentimentalmente por su culpa. Estoy bien. ¿Qué pasó? Dasai. Dasai solo se toma unos minutos para responderme. Él en esa llamada me explicó todo. Atsuko, realmente lo siento, tú sabes que ya acabamos la universidad, finalmente pude graduarme de la UAS en la licenciatura de medicina, ahora solo tengo que irme, te dejé solo para no tenerte atada a mí, no quiero algo a distancia. Dasai, yo puedo ir contigo, puedo tomar riesgos para que lo nuestro funcione, solo dame otro oportunidad. Atsuko, por favor escúchame. Ako, por favor, entiéndelo, lo nuestro ya no puede ser, el amor acaba, tengo razones, y una de las más graves, es que me iré lejos para trabajar, no te quiero atar a mí, quiero que tengas una vida sin mí, quiero que tú vivas y seas mejor que ayer, te quiero y te sigo amando, pero simplemente me duele el saber que te tengo que dejar ir, solo quiero escucharte por última vez antes de irme, escuchar tu linda voz, antes de olvidarle por completo. Dasai. Lo entiendo, solo quiero que estés bien, no puedo superar esto todavía, no sé qué haré sin ti, sin tu amor, sin tu compañía, sin mi vida. Atsuko. Sé que podrás, yo veo en ti a una niña muy valiente, solo quiero que seas feliz, tristemente sin mí, sé que algún día nos volveremos a encontrar, y para ese día, yo sé que ambos nos superaremos, tal vez uno de los dos se case antes que el otro, pero... sé feliz Ako, solo quiero que seas feliz. Dasai. Yo también te amo. Después de eso, simplemente mi cabeza se llenó de miseria y angustia, mi cabeza solo exclamaba escuchar a José para solo esa noche, liberar todo mi dolor y tristeza. Para al siguiente día mejorar. Hey, antes de que te vayas, quisiera agradecerte por ver este video, y también en mencionar que este video es la adaptación de los primeros 3 capítulos de la serie de Wattpad que hizo el admin por motivos de molestar a uno de sus amigos con un hecho catastrófico. Un saludo a todos esos fans de la Ako, Dasai se despide y los veo hasta el próximo video.